Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan lei zong a voi thumnak caan ṭha kan pek i kan i lawm. Tuchun hi ruahlopi in nizan zan nubu zongah thawngṭha ka chim le voi li bak thawngṭha vei ah crusade ka tuah le keimah tuah in cun nan i hlawk le hlawk lo cu ka thei ve lo. Sinain Bawipa bia si nan i hlawk lai ti zong ka zumh i keimah zong kai lawm. Kan Bible caang rel dingmi kha Matthai ngan panga kha si loin chanrelnak ukhnihnak chanrelnak ukhnihnak a ngan pakul chanrelnak ukhnihnak a ngan pakul a hme pakhat in 15 tiang kha rak ka rel piak te u law a tawinak tein keimah nih ka van rel lai i Chanrelnak ukhnihnak a ngan pakul a hme pakhat in. Hi hnu ah hin Moab mi hna le Ammon mi hna cu Meunim mi a cheukhat hna he Jehoshafat tuk awkah an i thawh. Mi zeimaw kha an ra i Jehoshafat kha an chimh i, Nangmah doh awkah mibu nganpi Edom ram in rili leng in an ra lio i zohhmanh, Hazazon Tamar ah an um, tiah an ti. Mah cucu En-gedi kha a si. Khi tikah Jehoshafat cu a thin a phang i Bawipa kawl awk kha aa tim i Judah ram chung vialte ah khan rawl ulhnak a thanh. Cun Judah rammi cu Bawipa sinin bawmhnak kawl awkah an i pum. Judah ram chung khua dihlak khan Bawipa kawl awkah cun an ra. Hleinganak ah kan per lai. A hme hleinganak. Cun anih nih a thawh i, Judah mi vialte le Jerusalem mi hna le siangpahrang Jehoshafat hna, thei tuah u, Bawipa nih hi bangin nan sinah, hi mibu nganpi ruangah nan thin phang in nan lung dong hlah u. Zeicahtiah hi raldohnak cu nanmah ta a si lo, Bawipa ta a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pahnihnak rel ka duhmi Johan kuat khat a ngan pali a hme pali. Johan kuat khat a ngan pali a hme pali. Sihmanhsehlaw ka fale hna, nannih cu Pathian ta nan si. Nal profet kha nan tei cang hna. Zeicahtiah nan chung i a ummi thlarau kha vawlei mi a simi hna chung i a ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian, na dawtnak a sunlawi tuk caah na bia cu na kan pek i a sual a palhmi hna tling lomi hna nih kan phuan tik zongah nangmah Thiang Thlarau nai phuan i na kan fianter tikah ṭhawng ngaiin a langh tawn bantukin tuzan lei caan zongah hin hi na bia hi nangmah nih phuang ṭhan law zumtu kan nunnak ah na fale hna kan nunnak ah laipin a kan hrawmtu hna nunnak ah a tlang thiang a rami hna kan nunnak ah chimtu ngaitu kan dihlak nunnak ah thlarau lei hlawknak le thluachuah kan hmuhnak ah cang hram ko sehlaw thluachuah kan pekpiak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. A karlak te ah tuzan pumh dih in khan tipil innak pinlei sanctuary ah kan nei lai i nan dihlak in kan telpi ding zongah Bawipa min in ka van in sawm hna. Kan fa kan nau le minung 27 nih tipil innak a nei ding an si ti zong kha van in sawm duh hna. Vulei nih khua a cuanh ning le zumtu hna nih khua kan cuanh ning hi ai dang. Vulei nih khua a cuanh ning cu thil pakhat lawng in a cuanh i zumtu hna nih khua kan cuanh ning cu thil pahnih in a si. Le cute cu kan fian ve hrimhrim kha a hau i nangmah le keimah zong tu chun ah zumtu dirhmun in kan khuacuanh ning hi zeidah a si timi te kha na fian ve hrimhrim ka fian ve hrimhrim a hau. Vulei nih cun khua an cuanh tikah thil pakhat lawng an cuanh. Atu ah a kan deng cuahmah mi nih kan nunnak le kan sining zong a van hnursuan cuahmah tikah hin khakha amah kha an cuanh i kha a sining kha an cuanh i hi hrik hi scientist pawl nih hi hrik hi zeitindah kan tei lai kan kham lai ti kha an cuanh. Cozah nih silole ngandamnak lei nih cutin khatin nan um lai nan ṭhu nan dir lai tiah an kan ti. Mah le ti khawh ning cio in cun zapi nih i ralrinnak a lam kip in kan hmang ve. Le atu zong hi kut tlaih lo seh ti kan i tlai lo. A donghnak tin kan thlir te lai mu, silo mei ti hin kan tuah te lai mu. Cun i ralring u, kan kut kan i ṭawl lai ti bantuk zong maw a hmete tiang kha kan i ralrin ve a hau. I cucu an kan cawnpiak i zapi zong nih cu lam ah cun kal ve ding kha kan rian cu si ve. Lekha ning in khan an kan cuanhpi i kan kal cuahmah. Sihmanhsehlaw zumtu cu kha pinah cuanh ding kan nei timi kha kan fian a hau. Cu kan cuanhmi cu kan Pathian a si. Hallelujah. Kan Pathian kan cuanhnak tu kha pakhatnak a si lai i hi vawlei cuanh ning i cuanhmi vawlei kan um lio i kan cuanh vemi hi pahnihnak si zungzal lai. Ka nolh ṭhan lai. Kan Pathian kan cuanhmi pakhatnak si zungzal lai i Pathian kan banh hmasatmi hi Pathian si zungzal lai i kan kawlmi hi Pathian si zungzal lai i a hmai kan hoihmi kan hmai nih pakhatnak ah a hoihmi hi Pathian zungzal lai pakhatnak ah. Khai a tangmi kan cawlcangh ning le kan ṭhut kan dir ning le kan kan pawcawm kan rilkhimnak le kan i ralrinnak vialte kha cu pahnihnak si zungzal lai. Cuti kan kha a biapi lo tinak si lo. Sihmanhsehlaw pahnihnak kha na tuah cuahmah buin pakhatnak kha cuanh khawh peng a si. Hallelujah. Cucu kan Pathian khuaruahhar a sinak cu si. Cacun pahnihnak ah na buai pah in khan pakhatnak in na chiahmi Pathian kha philh loin Pathian na cuanh pah in Pathian pakhatnak kan chiahmi kan cuanh pah in pahnihnak thil kha kan tuah cuahmahmi kha a biapi tuk. Cam pah in kan ṭuan lai i kan ṭuan pah in thla kan cam lai. Ralrinnak kan tuah pah in thla kan cam lai i thla kan cam pah in ralrinnak kan tuah lai. Le khakha a muru taktak. Zumtu hna kan nun, vulei i kan nun chan, vulei i nangmah le keimah ralṭha te i kan nun ngamnak le ralring te i kan nun khawhnak le fimkhur te i kan nun khawhnak cu kha ning te i kan cuanh tikah khan a rak si. Jehoshaphat siangpahrang hi David siangpahrang i a tu chin a si. David siangpahrang cu kan theih bantukin Israel mi hna tuanbia ahcun a ngan bikmi siangpahrang tiah an ti. Judah mi hna tuanbia paoh ahcun ṭhen awk ṭhalo i a chuakmi cu David siangpahrang kong kha si. David siangpahrang i a tlin lonak tampi nain Bawipa nih Bawipa sin i a kun lengmang tikah hin Bawipa sin i ngaihthiam a hal lengmang tikah ngaihthiammi pa a sinak kha Bawipa ai lawm tuk. Amah Bawipa hrimhrim ai lawm. Cucaah cun a hmaika i a rak kun tikah a ngaihthiam i cu a ngaihthiamnak nun in cun hi David hi cungcuang ah a hruai i David hi pedan ah a hman i olnak in cun David nih a van hrinsormi hna siangpahrang a hnu i a rami vialte kha David in tah an si. David in an cuai thlai an si. Leicung tuanbia kan zoh tikah David in a hrinsormi hna siangpahrang chan hi leicung siangpahrang chan ah a sau bik a si tiah an ti ve. Cu tluk in cun chan a chan pawl, a tu a fa tu chin tu chin tu chin pawl lakah siangpahrang kha an ra zungzal. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a tah hna cu an pu David in khan si. Cu lakah cun Jehoshaphat zong hi ai tel ve. Jehoshaphat hi a kong kan zoh tikah an tahmi cu a pu David bantukin Bawipa hmai a kawl i ti si. Hallelujah. An tahnak te hi a tawite. Sihmanhsehlaw a sunglawi tuk. Jehoshaphat a tahnak cu a pu David bantukin Bawipa hmai a kawl ti si ko. Nihin i nangmah nai tahnak, nai tahnak, nangmah le nangmah zong nai tah khawhnak cu tu ka nunnak ah hin Bawipa ma pakhatnak a si ma thil dang dah pakhatnak si ti nangmah tein nai tah khawhmi si. Bawipa hi maw pakhatnak ka chiah si law thil dang hi dah pakhatnak ka chiah. Ka cawl ka canghnak, ka nunnak, ka ṭhut ka dirnak, ka idinnak, ka cawnnak vialte hi pakhatnak si maw si law Bawipa dah pakhatnak si timi kha nai tah khawhnak si. Jehoshaphat an tahnak cu Bawipa hmai i a kunnak te kha a pu David bantukin Bawipa hmai ah a kunmi pa a si ti kha a tahnak a rak si ve. Zei ruangah Bawipa kha pakhatnak ah a banh zungzal caah a si. Atu i kan relmi kha zoh u law ralbu pahnih pathum nih an fuh. Ralbu, ral nganpi bu thum an i komh i bu thum an i komh i kha bu thum ai komhmi nih khan David kha an sorry Jehoshaphat kha an fuh. Jehoshaphat le Judah ram vialte kha hrawh dingah an i tim. Kha kong kha an van chimh tikah cun lamkaltu nih an vong tek i an va chimh i siangpahrang pa na ram hrawh dingah khi mi bu nganpi an ra tiah a ti tikah khan pakhatnak zeidah tu Jehoshaphat siangpahrang cu a thin a phang i a ti. Siangpahrang zong thinphang ve ko. Nang le kei zong hi kan thinphang tawn ko. Tutan zong ah hin thinphangmi nan tampi ko lai. Kei zong ka phang ve ko. Sinain thinphan hi ralchiat a si lo ti kha kan theih lai. Cun thinphan hi ralchiat zong si lo i ṭih zong si lo ti kha kan theih hau. Khuika dah kan fuh lai ti tu kan chim tu ah cang lai. Amen. Na thinphannak kha khuilei dah ka hoihter lai tiah aan chimtu ah a can kha biapi tuk. Cucu Jehoshaphat nih a kan hmuhsakmi si. Jehoshaphat nunnak a langmi cu a thin a phang i ti kha kong a theih tikah a ral hna nih an van fuh i a zeitindah si lai timi a thin a phang tuk i ti. Cu a thinphannak cu khoi ka lei ah dah hoihter ti? Bawipa lei ah hoihter ti. Hallelujah. Bawipa lei ah hoihter. Bawipa kha a kawl. Bawipa a kawl i kha siangpahrang pa kha kan theih ding cu ralkap tam tuk a neimi pa si. Ral hriamnam tam tuk a neimi pa si. Ralkap ṭha ṭha a neimi pa si. Hriam he nam he thumi si an ram kip ah ram kip ah an ram pumpi in a kulhter khotu ralkap a neimi pa si. Sihmanhsehlaw a ralkap le a hriamnam kha pakhatnak a banh maw a banh lo? Pakhatnak a banhmi cu Bawipa a si. Hallelujah. Bawipa a si. Bawipa Judah mi vialte le Jerusalem khuami vialte nithum chung rawlulnak kan tuah lai ti a thanh i amah lila zong kha a kun i kha chungah khan ai tel. Thlan cam i a donghnak ni ah Pathian bia kha profet pakhat sinin rami cu Jerusalem khuami Judah mi hna siangpahrang Jehoshaphat le Judah mi vialte hna hi mibu kong ah hin nan thinphang hlah u ti. Awlokchong vansang zong an um hlah u. Zeicah raltuknak cu nanmah ta si lo ti. Raltuknak cu Bawipa ta a si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Raltuknak cu Bawipa ta a si. Van chim tuah u zaangfahnak tein. Pathian biachim ahcun zeitin kan ti lai kan ti kha thang tak in kan chim lai kan ti si lo mei? Thang deuh van chim tuah u. Raltuknak cu Bawipa ta a si. Hallelujah. Bawipa ta raltuknak cu Bawipa ta a si i Bawipa cu ral a sung bal lomi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Raltuknak zong kha amah ta a si i ral a tuk tik zongah a sung bal lomi kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cu nunnak te cu nihin ah hin nangmah le keimah nih fiang hna seh ti kan duh. Hika kan pastor te zong nih kan chim kha atu i rai zong hi Bawipa nih a onmi thil a si lai. Zeidak cawnpiak a kan duhmi si lai cucu a fiang ko. Zeicahtiah cun cu bantuk thil in vulei cung pumpi hnin dingin tihi a tuah tikah hin ai tinhmi kan thei dih lo nain a fiang komi pakhat cu mi vialte nih hin Jesuh thisen man i ka cawkmi vialte nih hin keimah hmai hi kawl hna seh law keimah hmai hi zoh hna seh ti kha a kan duhmi a si. Cucu a fiang bakmi si. Na tonmi thil vialte cungin Jesuh thisen man na sinak kha i fiang seh law hngal seh law keimah hmai kawl seh ti hi a kan duh piak. Cu nunnak te cu nihin ah hin nangmah le keimah nih kan theih hi a biapi tuk. Hi bantuk thinphannak le hi bantuk rai hi um hlah seh law cucu na thei lo kho men. Atu cu na theih cang i atu zong i a hmai na kawl lo tu ahcun nangmah mawh bak a si. Kanmah mawh a si cu. A hmai kawl a hau, a hmai kawl caan a si, a hmai ah kun caan a si, a hmai hi voi dang ah voi khat na kawl ah cun atu cu voi hnih tal cu voi thum tal cu na kawl ve a hau. Voi dang ah minute 5 na cam, atu cu minute 10 deuh na cam a hau. Voi dang ah na khuk nai bil huam lomi kha van i bul deuh zong, van i bil deuh zong cu a hau. Ai ai cutin khatin tiah solhphelh tor i na chimmi kha atu cu solhphelh chim loin na kun ve i a hmai na kawl ve ka kawl ve kha atu caan hi si. Jehoshaphat nih a kawl tikah siangpahrang pi a khup ai bil ve lai. Annih rawl ul cu zeitindah si? Vutcam an i phulh cu, buri in a khuh cu. Rawl ul timi cu annih cu takhan an tuah. A cu lo cun a tling lo an ti. Cucaah cun Jehoshaphat zong hi siangpahrang pi a kal lai i buri ai khuh lai i vutcam ai phulh ko lai. Cu tining in Bawipa hmai kawl tikah zeidah si an lungtak tein Bawipa hmai kawl tikah Bawipa sin i an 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 kun tikah zeidah si Bawipa nih a theihpiak hna. Hallelujah. Bawipa nih theihpiak hna, Bawipa nih a leh hna. Bawipa nih a leh hna lawng si lo. Raltuknak cu keimah ta a si. Keimah hi ral teitu zong ka si ti kha fiang tein a chimh hna. U le nau hna nih hin hi kan tonmi thil ah hin Bawipa kawl ko sih. Rili sen kam i Moses le Israel mi hna an um lio kha na mitthlam ah na cuang tawn ko lai. Kei zong ka van i siter tawn. Moses hna kha ka van i siter tawn. Asiloah solhphelh chimmi pawl Moses he Negative in solhphelh chim hi cu ol ti cu si lo mei. Mi kong thangṭhat khi cu kan i harh cio ngai nain thangchiat cu kan i ol tuk cio cu a caan caan ah cun si lo maw? Mi derthawmnak cu a chim kan ol ngai cu. Mi derthawmnak hmuh khi a ol ngai vawlei cungah hin a ol cemmi pakhat ai tel ve la. Mi derthawmnak hmuh hi. Moses a derthawmnak vialte a hmu khotu cu a pawngkam i a cawlcangmi khan si ve lai cu. A hmai ah rili sen a um le an hnu ah Pharaoh le a ralkap a tortor an ra i an thin a phang le Pathian sinah an zai i an hmuhmi Moses sinah khan an zai i kan ti theu lo maw, kan ti theu lo maw? Ai ṭial lo nain an ti chih lai ka timi cu mi holh hak pa, holh hak pa, holh hmanh thiam lomi Aaron bawmh chom i a holhmi pa a zei cu thla kan ti ṭheo lo maw? Kannih cu Egypt ram ah hin kan kal tak ko law Egypt ram ah hin rak um ko si kan ti lengmang hin heh set na kan hnek le na hmai khah lo ah kan ra le hi na kan hloh cang hi ti kha si lai cu. Na kan hloh cang hi. Egypt ram ah thlan um lo lo maw hika hin these lang ah these rawn ah thi hna seh ti na kan duh ti. An kan tlaih dih lai ti an fiang. An kan nam cuahmah ti an fiang. An hmai ah zamnak um lo. Rili Moses uar a um biknak cu khazawn ah kan si. Zeiti? Bawipa nih zeidah a tuah lai ti hi um ko na nan ke kha fek tein dirter ko u ti. Hallelujah. Ke hi ka i na zumhnak ah hin fek tein dir ti. Hi ka hin fek tein dir law Bawipa kha zoh ko ti. Bawipa nih zeidah na na ca hin an tuah piak ding zeidah um ti kha fiang tein zoh tuah ti. Rili senpi cu a van i a van i cheu ko cu e. Rili senpi cu a van i cheu ko cu e. Rili nih a va rak nenhmi a ṭuang vulei ṭuang mu a cet tuk dingmi kha dakaw ro hirhiar tein a kal. Cu ro hirhiar tein a tuah le cu ro hirhiar te cungah cun Israel mi cu lei ro te ah a kalter hna ti cu. Hallelujah. Egypt mi nih an van dawi ve hna le rangleng he an van dawi hna le cu tluk i lei ro cu dakaw a cetter ṭhan le an rangleng zong kal kho lo in hehchat tiah tuah cu. Thil mete tiang an Bawipa nih a van tuahmi khi ṭha tein va zoh hmanh khuaruahhar Pathian dawh si cu. Amin thangṭhat si ko seh. Khi Pathian nih a dirkamh hna tikah a rak fianmi cu Moses nih a fianmi le a fian thluh cu si lai lo nain a fianmi le ai thlen lomi cu Bawipa zoh kha a rak si. Bawipa hmai kawl kha rak si. Egypt mi kha rak zoh ve sehlaw a thinphang tuk lai. Egypt pawl kha rak cuan ve sehlaw a thinphang tuk lai. A theihmi hna zong an um pah lai cu. Theihmi hna zong um pah lai cu. A vai sakup hna ahcun an hruaitu pa, a van dawitu hna pa kha Moses he ai theimi siangpahrang fa a rak si lio i siangpahrang inn ah a rak tlawng lengmi pa si an ti cu aw. Le a theimi hna an um ve lai. An hriam an nam a hmuh hna lai. An hmai an hmai ah huatnak muisam an ken viar kha a hmuh hna lai. Asinain a kha kha pawl vialte a khan caan a la lo Moses cu. Ani caan a lakmi cu a ke kha fek tein dirter i a hruaitu hna, a luattertu hna, mangṭam vialte zong in a phunphun in Egypt ram ah khuaruahhar in rian a ṭuan cangtu Zawit Pathian lawng kha a zoh seh. Hallelujah. Zawit Pathian lawng kha pe zoh cu. Zawit Pathian lawng zoh. Kha Zawit Pathian a zoh i cu zong cu amah nih a chimh rih hna. Nan ke fek tein dir law Bawipa nih zeitindah tuah lai timi kha ṭha tein zoh a ti hna. Khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa sinah kan kut kan beng kho hnga maw le nau hna? Amen. Kan pastor nih chim cang kha kan hnulei kum za le kum le kum khat ah Carson te nupa Halkha an phan. Zeitluk in dah kha an phanh lio ah khan kan rak niam lai ti cu a fiang tuk. Atu ah atu hi 21st century ah America ah ummi pawl Laitlang i a tlungmi nih cun kan theih. Zeitluk in dah kan i dan ti khi kan theih le kan i harh ngai te atu i kan dirhmun hmanh ah khin. Anmah cang ahcun aw atu in dirhmun ah hin aw atu ka chimmi zong hi a theih zong an rak theih lai i tlangkhua hrawng hna salen hrawng hna cu kan ṭhangcho tuk an ti ve cu atu hi. Tlangkhua hrawng hna ah khin lung lungden mi khi mu lam i phah ding mi lungden nak a pon i a van pon mi hna kha an i lunghmuih tuk cang cu. Mak tuk cang cu a si khe cu aw. Kan hnulei kum 20 lio ka um lio hmanh ah cawleng hmanh a chuak lomi ah khan atu cu motor kha a ken kip in an hung chuak cu aw. Khuaruahhar si cu. Motorcycle a va tam ning khi mu. Khuatali hmanh a dawh i ṭaih khawh viar si cu aw. Mong cang lo i a mong mi hna hna kan ni ton sual ahcun si lo mei. I ṭaih khawh viar si cang. Ka hrawng hrang si. Sinain hi ka na va tlun tikah hin ka hrawng hrang dirhmun an dirhmun ah a har ngai tiah kan ruah rihmi tampi um cu. Cucu ka hi ruah ṭhan tikah zeidah ka chim tiah cun hnulei kum za le kum 20 lio ah Carson te nupa an rat ah khan zeitluk in hme an i harh lai he. An kan chim kha te siangbawi nu a sui ha te hmanh kha an khuaruahhar tuk le an zoh an ti kha te. Midang an si lo cu na pi le na pu dawh an si cu. Kan pi le kan pu bak dawh an si aw. Eh, i zahter duh hlah kha kha. Si ko lo mei. Kan pi le kan pu an rak hruh ve ning kha an hmu bal lo cu te a zei cu thla an mawh hnga si lo maw ca cun a ha ha sawhsawh si lomi sui ha cu an rak zoh cu zoh phu bak pei si cu ngai ngai tiah Oh kha dirhmun i a dirmi kan pi kan pu hna sinah Carson te nupa Columbus Junction i a chuakmi pa a ra riangmang i thawngṭha a kan phurhmi hi khuaruahhar tuk a rak si. Kan hnulei ah Sasa bawi kan i tong le khika khin Carson a chuahnak inn hmun hrimhrim ah khan biakinn kan sa lai kan ti ti. Laimi minung 400 reng lo ka khin rian an ṭuan, an um. Biakinn zong an sa. Kan hnulei kum za le kum 20 i thlaici a hung tuhtu pa a thlaici a van tuhtu a hun mi thlaici a theipar pawl nih khan an i thawh le a chuahnak inn hmun ah tu hi biakinn an sa cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah zong hi an thlaici an theipar kan si. An theipar American ram hna kan mang i man ban lo mi hmun ah kan ra i Bawipa sinah hehchat tiah thangṭhat. Kan inn kan lo hna zoh hna u ca hi hi Bawipa kut neh lawng te si cu. Hi inn chung in a luh i hallelujah na ti khawh lo ahcun khoika hmanh ah ti khawhnak ding um ti lo u la nau na. Amen. Oh, hi ka inn chung in a luh i solhphelhnak le vei ah phunzainak lawng na ruah peng rih ahcun zeihmanh a tang ti lo. Nangmah le keimah ca cun hi cu van tluk pei si cu ngaingai tiah khuaruahhar pei si cu kei ka khuaruahhar tuk te. Hi kan neih khawh hi ka khuaruahhar tuk te. Bawipa ka thangṭhat. Zeidah kan cawnpiak? Laimi nih hin mitthli he ka hmai kawl hna seh ti hi dawh kan cawnpiak cu. Carson te a rattu kha Bawipa si, amin thangṭhat si ko seh. Carson te ralṭhatnak a petu kha Bawipa si, amin thangṭhat si ko seh. Carson te kha thuk i kha bantuk miphun sin i thawngṭha phur dingah thawngṭha chim dingah a rat i a kan phurh ngamtu kha a ngamhtertu hna cu Bawipa si. Vulei chaw le va seh law an kir men lai. Vulei thil kawlnak siseh law an kir men lai. Business tuahnak ding ah siseh law an kir men lai. Lai dawr lai lai lak ah hin mirang dawr seh kan hong dirh ve tiah ti hna seh an kir men lai. Kha bantuk caah si lo. Zungzal nunnak a petu hna pa nih a aumi hna le a thlahmi hna kha an i fian tuk caah an rat ngamnak a si. Hallelujah. Vancung i a va kai ah khan thoṭhan Jesuh kha Gabriel nih bia rak hal ti si le. Bawipa Jesuh, na hung ra cang le kan i lawm. Vulei ah na rian pehtu dingah ahodah na chiah ta hna? Peter te hna si ko cu, Thomas te hna kha. E, atu le tu a lung ai thlengmi Peter kha maw? Lunghrinnak a khatmi pa Thomas kha maw na chiah ta hna? An tlinh kho lai maw? An tlolh dih ko lai cu te, na rian cu an tlolh dih ko lai cu te. Ka hna pawl na rinh tham hna cun ti. A si lo. An tlolh lai lo ti. Bawipa nih zeiti? An tlolh lai lo ti. An tlolh lai lo. Zeicahtiah cun bawmtu Thiang Thlarau ka pek cang hna ti. Hallelujah. Bawmtu Thiang Thlarau ka pek hna i an chungah ka chiah cang i cu thlarau cu vulei nih a neihmi thlarau nakin a ṭhawng deuhmi si cang ti. Hallelujah. Cu a nungmi thlarau nih a umpimi hna an si cang caah Peter te hna zong Thomas te hna zong kha an tlolh lai lo. Ka rian fialmi kha a tlolh an tlolh lai lo. Keimah a kalmi paohpaoh nih cun an tlolh hrimhrim lai lo ti kha fiang tein a chimh hna si. An tlolh maw? An tlolh lo te. Thomas nih tlolh maw? Tlolh hlah. India ram ah nunnak pek in martyr in a thih hnawh kha. Zeidah a thih hnawh? Sui a kawl caam a thi, ngun a kawl caam a thi, rumna a kawl caam a thi. Si lo. Pathian thawngṭha chimnak ca a nunnak liam si. Atu le tu a lungai letmi timi Peter kha ko nikhat cu Pentecost ni ah thawngṭha chim ciammam i minung thong thum thlennak ding caah Bawipa nih a hmanmi a can cu. Hallelujah. An nunnak zoh tik zongah zumtu hna vialte, zultu hna vialte kha martyr in an thi dih cu te. Martyr in an thi. Martyr in an nunnak a liam. Zei ruangah dah a liam? Chawleva an kawl ruangah maw? Vawleicung chawleva chining an kawl ruangah maw? Minthannak an kawl ruangah maw? A si lo. Khamhtu Jesuh Khrih caah thihmi si. Kan ca i thi a tho ṭhanmi pa caah an nun caah khan an nunnak zong an ṭetṭiam viar in an nung i an thih tik zongah khan martyr an thihnak si. Tuzan lei ah kan fale minung 27 tipil nan ing lai. Tipil innak ah a muru i kan cawnpiakmi hna cu thil pahnih si khah. Pakhatnak, tipil innak cu nihin thawk in ka thih hlan tiang Jesuh ka zul lai tinak si. Jesuh zong na zulhnak ah khan nai chuih tawn lai, na bah tawn lai, nai teng tawn lai nain tho ṭhan. Jesuh na zul peng lai. Vulei cung thei in Jesuh ka zul cang lai tiah declaration thanhnak na tuahnak si. Pahnihnak, Jesuh Khrih a thihnak ka thi ve, a thawh an vuinak ah an ka vui ve, a thawh ṭhannak ah ka tho ṭhan ve tinak hmelchunhnak a si. Ka fale vialte nih nan philh lo dingah Bawipa min kan sawm hna. Jesuh nai thim hnu hnu cu Satan nih an ngiar lai. Sihmanhsehlaw Satan cu teitu a si bal lo, Bawipa hi teitu a si, a min thangṭhat si ko seh. Na Bawipa sinah khan vulei cung theih in atu na thanh cang lai. Bawipa sinah ka thi cang, Bawipa sinah vui si cang, Bawi caah thawhṭhannak ka tho ṭhan cang timi kha na nunnak in na thih tiang na langhter lai. Kum hra ma na nun rih lai, kum 20 ma na nun lai, nikhat ma na nun rih lai. Na nun rihmi chung kha Bawipa sinah zumhtlak te na nunpimi kha muru bik si. Tipil innak cu kha si ko. Zeicah? Kha lam thluan kha pei an zawh cio cu. Kha lam thluan kha pei an i thim cio cu. Cucaah cun a si kho lai lo tiah ruahmi vialte kha a si khawhnak cu an zohmi pa kha pei um cu. An i, an i zohchunmi pa pei um cu. An chungah thlarau in a ummi a dirmi pa pei um cu. Cu thlarau cu vawlei nih a neihmi thlarau nak a ngan deuhmi thlarau a si. Hallelujah. Kha nunnak te kha peu le nau hna nangmah le keimah nih kan neih i atu zong pekmi si cu. Khate kha pei nihin ah hin kan i nunpi mi nihin ah khua kan sak tikah hin u le nau hna nangmah duhning sawhsawh in nun dingah na ratmi khua na sakmi si lo. Hika ram i kan phanhmi hi aw a cuanh ning hi fiang seh tiah kan duh caah si. Hi a vulei chawva sawhsawh le hi a rumnak sawhsawh le American cu land of opportunity ti si. Caan ṭha hmuh khawhnak hehchat tiah business na tuah zong le million na chuah khawhnak a le hehchat tiah a phunphun in teinak hmuhnak vulei teinak timi vialte a tlinnak si ve. Sihmanhsehlaw khalawng i caan na pek ve ahcun a sung tukmi cu nangmah na si. Vulei thil lawng ah caan pek kan ra lo. Van lei cuanh bu in a kal ding ah kan ratmi si. Hallelujah. Van lei cuan hna seh. Bawipa hi ka cuan peng hna seh. Zing tho in ka cuan hna seh law, chun nitlak ka cuan hna seh law, zan lei an ih tiang zong ka cuan hna seh law, an ih kar zong ah khin kei nih ngu lo tein, i hngilh lo tein cong hna ning law ti kha a kan cawnpiak duhmi si. Israel uktu cu Israel Pathian cu a ngu bal lo i ai hngilh bal lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawi Jesuh Khrih khuaruahhar sining hi a mak tuk cu. Kan Pathian khuaruahhar sining hi a mak tuk cu. Thiang Thlarau in a kan umpi, Thiang Thlarau in a kan hruai, Thiang Thlarau in hehchat tiah a kan cawnpiakmi hi a mak tuk cu. Hi nunnak te hi pei a mu chia peng hna seh ti a kan duh cu. Voi tampi cu voi tampi cu pawng kan kam kan zoh tikah hin kan khuaruahhar. Kan pawng kan kam kan zoh tik, nangmah nai zoh tik, thlalang nai bi zongah na lungrawk. Na innchungkhar na zoh tik zong na lungrawk. Na Khrihfabu na zoh tik zong na lungrawk. Na siangkainak, na rianṭuannak na zoh tik zong na lungrawk. Anmah nunning in khin na va nung. Anmah nunning khin society ah khin kan va nung ve. A tiluan ah khin kan luang sawhsawh ve. University kaimi nih university kainak i an luan ning khin kan luan kan i tim ve. Fimnak cawngmi nih cu ṭhiamṭhiam, rianṭuannak cu ṭhiamṭhiam, mi tampi nih. Olzaang te i anmah lak i nun khi kan i tim ve. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan duhpiakmi cu kha si lo. Kan duhpiakmi Bawipa nih khuaruahhar in a kan duhpiakmi cu khi an nunnak in khin keimah hi pakhatnak chia zungzal hna seh ti si. An dawr an kalnak, an siangkainak, an zeizong tein khin keimah hi pakhatnak chia hna seh, keimah hmai hi kawl hna seh, keimah duhnak hi kawl hmasat hna seh, keimah sining ah hin i hrawm hmasat hna seh ti kha a kan duhpiak peng. Kha duhnak te kha a muru ah kan chiah tikah ai lawmmi cu Bawipa a si. Ai lawmmi cu Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau ai lawm tikah khuaruahhar in rian a ṭuan. Kan nunnak hmang in rian a ṭuan ṭhan. Na rianṭuan hawi nih hi nu hi ai dang ko e an in tinak cu kha ruang khan si. Na siangkai hawi nih hi nu hi ai dang ko e an in tinak cu kha ruang khan si. Anmah bantuk na si lomi kha, lawki mi hna bantuk na si lomi kha, aw khuaruahhar in an, an khuaruahharnak le khuaruahhar in ai dannak cu Jesuh Khrih ruangah khan a si. Pakhatnak Jesuh na chiah i pakhatnak khan Jesuh kha na zeizong te na chiah hmasat caah khan a rak si. Kha nunnak te kha u le nau hna nih hin a kan cawnpiak duhmi si. Hi virus a chuahnak ti an ruahmi Wuhan khua i Khrihfami an aumi kha nan zoh cio lai. Ka thinlung a ka tawng tuk. Ka khup kai bil i thla ka cam ve. Ah, hi tluk i ṭih a nung tiah an ruahmi an khua bakin hehchat tiah mi an thih luahmah lio ah annih cu an chuak le an dihlak mi tampi million 11 ummi khuapi khualipi kha inn leng ah chuak ngam lo an um lio annih cu lam ah an chuak i Jesuh Khrih thawngṭha an chim ngammi kha khuaruahhar lakah ai tel ve mi si. An thi le an nun ah khan a si lo eh. Hrik an neih le neih lo ah khan si lo eh. Kha dirhmun i Jesuh Khrih an zahpi lo i Jesuh Khrih kong ralṭha te i an aupi mi ah khan a rak si. Nang le kei zong hi kha bantuk tiang kan phan lai lo nain mah le kan tawk cio in Jesuh hi pakhat ah kan chia maw ti kha test kan si peng. Kan thil cawkmi thil nan caw cio lai si kaw thil cawk kanmah Laimi lawng kan si bak lo mu hi cu Mirang zong hi kanmah nakin a lau deuhmi an tam tuk ti khi a fiang tuk si lo mei. Veidang i zatte cawmi zong khi zat tak tak an caw le a cheu cu an, an leng hmanh kha rit taktak in Video ah an van thlak cio le nan hei hmuh ko khi aw. Thil vialte a lawng dih khi. A ce hi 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 an zuar ti awk tlang do um cu. Thil an zuar mi kha um ti lo le a zuarnak thil lawng thing lawng khi mu vei shelf lo khi um tikah khin a ce hi lawng hi maw thil an zuar hnga ti awk tlak te khi do si cu. Khuika dah si cu American bak ah si. Vulei cungah khuaruahhar ram tiah timi American ram bak ah si. Australia te hna zongah kan hnulei ah an tar ko kha. Nu pahnih zong toilet paper ruangah dawh an i sik ko kha an van i nam thluahmah ko kha mu. Kha toilet paper ruangah si ko cu. Vulei i a kal dan khi a manthlak a kan chimhmi si cu. Tam kan hei chim lomi, kan hei theih lomi tam tuk a um rih lai va si kaw khi vialte nih a kan chimhmi cu vulei kal dan cu hi si ko ti khi si ko. Nai cuh ve mi kha ai palh hrimhrim lo kan i cuh cio ko. Sinain Bawipa min i kan tuah kha biapi tuk lai. Amen. Bawipa min kan tuah kha biapi tuk lai. Bawipa min in thil kan cawk zongah, thil kan i cheuh zongah, thawngpang kan i hal zongah, kan thil kan tuah zongah Bawipa min kan tuah kha biapi tuk lai. Atu zongah ruallo pin pumhnak voi thum kan tuah le hihi Bawipa min bak in si ko. Bawipa hna tlak ahcun ai pe peng lai. Bawipa hna tlak lomi si ahcun hmaizarh zongah ai thleng kho fawn ko. A zei si zongah Bawipa kan i bochan i Bawipa min in kan tuahmi si. Cucaah cun Bawipa nih kan Bawipa a min in kan tuahmi si caah Bawipa nih a hna tlak ning in a kan hruai ko lai ti kha kei zong ka zumh ning si, nang zong na zumh ning si lai tiah ka zumh. Zeicah kha nunnak te ka pei zei bantuk thil i an can zong ah hin, zei bantuk thil can zong ah hin keimah an ka ban hmasat maw, keimah sunparnak ah an tuah maw, asiloah zeitindah an tuah ti kha pei Bawipa nih a kan hal cu. Solomon siangpahrang nih biakinn ṭha tuk a sak i a biakinn kha a ap i Bawipa sinah thla sau taktak in a cam i a cam dih hnuah Bawipa nih a lehmi cu rai hna hi ka miphun lakah ka tlunter tikah a ti, ka onh tikah a ti, A lam ka on tikah a ti. Thil ṭhalo hna hi hehchat tiah Bawipa nih a onh lo ahcun si kho lo kan pastor nih chim cang kha. Chanrelnak pahnihnak hme pasarih a ngan pasarih sorry a ngan pasarih a hme 13 14 Mak tuk in dawh ti cu. Cun Bawipa cu 12 in ka rel lai. Cun Bawipa cu Solomon sinah zan ah a lang i amah cu a thawh i, Na thlacamnak cu ka theih cang i hi hmun cu raithawinak inn ah kaa thim cang. Van cu ka phih hna i ruah a um lo tikah siseh, khaubawk hna cu vawlei ei awkah nawl ka pek hna tikah siseh, ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh, ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Hallelujah. Bawipa nih hin kun a kan fial atu hi. Kun ve hna seh, ka hmai kawl ve hna seh, i ṭhum ve hna seh, an sualnak an palhnak vialte hi hong ngaithiam te ti hna seh ti. Cutin ti tikah ti, van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai, an Khrihfabu cu ka damter lai, an innchungkhar cu ka damter lai, anmah pumpak cu ka damter hna lai ti kha Bawipa bia a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin i nangmah le keimah hi bantuk caan ṭha kan hmuhmi hi minung mit ahcun phundangpi si men lai. Vulei mit ahcun phundangpi si men lai. Sihmanhsehlaw thlarau lei mit ahcun caan ṭha a si. Bawipa hmai kawl caan a si. Bawipa he thuk deuh in, kau deuh in, sang deuh tlaih caan a si. Cucu pei a bia nih fiang tuk in a kan chimhmi si cu. Jehoshaphat nunnak zongah cucu pei a langhter cu. Hi ka in a mi hna ti a min in kawmi a mi hna nangmah le keimah zong nih cuti tein langhter hna seh ti pei kan duh cu. Egypt ram in a rak chuahmi hna Israel mi hna nunnak zong cu te cu pei lang seh ti a kan duh cu. Paul te hna, Peter te hna, Silas te hna thonginn chung tiangah thangṭhatnak an pek ngamnak cu a autu hna kha pei an i fian cu. A fialtu hna hmai kha pei an zoh cu. An thonginn kha an zoh lo. An hriṭemnak kha an zoh lo. An thir cikcin kha an zoh lo. A fialtu hna kha an zoh. Sorry. A fialtu hna pa kha an zoh tikah cu nih cun khuaruahhar rian a ṭuan. Carson te nunnak zong hi ka zoh lengmang tikah a fialtu hna nunnak a fialtu pa hmai kha an zoh peng caah a si. An pa thih hnu ah dakaw Carson nupi hi kum 12 kan lakah khua sak cu. Nuhmei dirhmun in pei kan lakah khua sak cu. Bawipa hna tlak ahcun a luruh zong Lairam ah tlunpi usih law tiah atu hi kan khan cuahmah lio si. Laura Carson luruh Halkha i phum ve seh. An pa Arthur Carson thlan kam ah i phum ve seh ti hi thla kan camnak an i tinhnak si. Hi hna nupa nih hin zeidah an zoh? Fialtu hna hmai kha an kawl ti cu fiang tuk in a lang. Kha nunnak te kha a cotu kan si ve. Na chung i pekmi Thiang Thlarau kha cu nunnak lei ah an kalpitu cu si. Cu nunnak lei ah khuaruahhar in ṭhawnnak kan petu ding si. Nihin i kan thil tonmi vialte cungah hin cu rian a kan fialtu Bawipa cu kawl sih. Kan chunglei nun Thiang Thlarau nih kan mawng seh. Thiang Thlarau nih kan cawnpiak seh law, Thiang Thlarau nih kan dirkamh seh law, a duhnak kan hruai rih seh. Nangmah kha an herh cu tu hi. Nangmah le keimah a kan herh saling te si. Ahodah ka hmai kawl lai i ahodah keimah sinah a ra lai? Lungṭhumh bu in ahodah ka sinah a ra lai tiah Bawipa nih a kan ngiat lio si. Nangmah theng te kha an ngiat lio, keimah theng te ka ngiat lio si. Kan Khrihfabu a kan ngiat lio si, kan community a kan ngiat lio si, kan miphun a kan ngiat lio si. Ahodah ka hmai a kawl ding cu si lai ti hi Bawipa bia cu a si. Jehoshaphat nih a rak kawl cang, Moses nih a rak kawl cang, Peter te hna, Paul te hna nih an rak kawl dih, Carson te nupa nih an rak kawl dih. Nang le kei zong a kawl ding kan si. Kan kawl tikah cun tuknak a neitu cu Bawipa a si. Teinak a ngeitu zong amah a sinak kha khuaruahhar in a langhter ko lai. Cucu nihin kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.